Está bonito este ventilador que me regalaron, pero yo no estoy conforme con eso. Yo quería uno más grande porque casi ni aire da. Pero bueno, yo voy a ir a buscar a venderlo. Y hasta se mueve, ¿ve? Es revertible. Sí, lo voy a vender para comprarme otro más grande, porque con estas calores que está haciendo, pues Jeremy, vení. Mira, ve, ando vendiendo un ventilador, ¿me lo vas a comprar? En serio, Ariana. Y fíjate que lo que yo ocupaba ahorita era un ventilador porque no tengo en mi casa. Sí, vale 500 lempiras. 500 lempiras. ¿Tenés? Vos. Pero, ¿y el ventilador? Ah, míralo, aquí está, ve. Mira, ve. ¿Y eso? Sí, mira que da bastante aire, ve. ¡No, hombre! Checa vos, yo no te compro eso. Eso da más aire la naturaleza que eso. Cheque mejor. Pues, entonces, ¿para qué quieres un ventilador y te da aire en la naturaleza? Mejor voy a seguir intentando vender mi ventilador. Ay, pero qué calor, más con este sol y todavía me falta para llegar. Bueno, tiene calor. Sí, Ariana, no sentí esa gran calor que está haciendo. Sí, y mire, ve, yo le ando vendiendo un ventilador para que le quite la calor. De veras, vos vendes ventiladores, véndeme uno, pues. Sí, valen 500. Así, ve, yo aquí ando 500 pesos, vos. ¿Y el ventilador? ¿Sabes? Mire, ve. Mire qué montón de aire tira, ve. Esto es lo que me estás ofreciendo, mire, vos. Tiene 4 velocidades, mire. Jambe, Ariana, ese ventilador es como de juguete, vos. Ah, no, y entonces. Es que ahora yo me lo necesito un compra. ventilador grandote, no eso de juguete. Si es la misma Jambe. papada. Ah, no, pues záfese. Va a buscar otro ventilador a otro lado. Adiós. Claro, ve, solo porque no le compro se enoja. Paridad, hombre. Yo ando como maleada. Nadie me quiere comprar el ventilador. Y lo peor que sí tira bastante aire. Pero, a ver, Samir, yo a él le voy a ofrecer mi ventilador a ver si me lo compra. Y si no, pues me voy para la casa ya. Pues Samir, vení. Ajá, ¿qué pasó, Ariana? Es que mira, ando vendiendo un ventilador. ¿Me lo vas a comprar? Un ventilador. Pues fíjate que yo no tengo ventilador en la casa y sería bueno porque estas calores están demasiado perras. Vos oíste bien que yo duermo en puro boxer y aún así tengo calor. Sí, vos. Está potente. Ah, pues el ventilador, enséñamelo. Mira, mira, qué montón de aire tira. ¿En serio, vos? Sí. Ese ventilador es de juguete, vos. Ese ventilador es para un niño recién nacido, no, yo no te voy a estar comprando tonteras, pues este seria, vos. Ah, no. Entonces anda a buscar otro ventilador. Mira, yo te lo vengo a ofrecer aquí en el barrio y vos no lo querés. Ya mejor me voy para la casa, yo. No, hombre, qué gente esta. Uno queriendo emprender y no lo ayuda a esta gente. Que es muy chiquito el ventilador, dicen. Pero tira aire, ¿ves? Y bastante aire, ¿ves? No, yo queriendo ayudarlos con estas grandes calores y ellos no colaboran. Pero mejor ya me voy a ir allá a echarme en ese mueble porque no, más me anduve asoleando en este gran sol. No, ya me voy para adentro mejor vendiendo esta cosa que nunca se me vendió. ¡Qué barbaridad!